Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam sahabat Lumban Bandung. Kembali lagi ke channel saya Peng 88 nah. Baiklah, untuk malamnya kita baca cai saboh dari sahabat lama lu teman lama lu yang bernama Rijal Agus Haryono dan Facebooknya nah. Judul cai koknya Tukang Cok Lubeng. Agak aneh judul koknya Melayu. Tukang Cok Lubeng by dari Rijal Agus Haryono. Oke sahabat, kita simak sama-sama, semoga berkenan bagi Dodon Bandung. Andainya inang tanyo mekawin di dalam batin, oh batin senangkan bacut. Pakri peran laga, hai laga, cina kereleng. Putih ngan licin, hai licin tan megertut. Kadang dengan artis, han kalah banding. Mata tan juleng, oh juleng abah pih ubud. Oh baule hai baule hana keriteng. Bukti polem hai polem jilbab ne yusud. Di dalam lumpur jaro tapula manging. Dalam lampu jreng kati moh bakrut. Di dalam lampu hai lampu jatuh tapula manggeng. Dalam lampu jreng kati moh bakrut. Mesucot putra kalih ta sunteng. Karena sepukem, hai sepukem, wate sakit perut. Wate wo kerja kupi di jakling. Jidu di samping getanyo diut. Kadang lang pusat, oh pusat di tamang lubeng. Kadengan gunting, hai gunting diculek tesut. Tamsi tahawa rasa ugadeng. Nadi genireng, hoi genireng kajuta yud. Dan miyuk manyang bak tapat sangking, tacut ngendumbeng, tadang dimiup, tan minyup manyang, bak tapat sangking, tacut ngendumbeng, tadang dimiup. Etno mubadah habamu pancing. Yang golom kawin beklene gusu. Munyo katuha watemu kawin. Alamat musin hai musin hanji tem produk. Munyo katuha watemu kawin. Alamat musin hai musin hanji tim produk. Tertanda dari Drogu Agus Rijal Haryono. Terima kasih cai Dono Bang Rijal. Semoga yang nonton berkenan mendung dan coba apa. Hai tiji aku bimu kawin telat ya Rijal. Takut han pahle produk. Terima kasih buat Dono Bandung. Selamat menikmati syair lenduan dan semoga berkenan bagi Dodon Bandung. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik dua subscribe, like, share untuk sahabat-sahabat Dodon Bandung. Terima kasih.